temsilcileri, İran yetkilileri, bir uçak kazasında öldü. 147 İran vatandaşı ve 32 diğer ülkelerin vatandaşları, Ajansı Fars. Onlara göre, sadece gemide buluyordum. 179 kişi. Yangın o kadar güçlü, biz kimseyi kurtarmak. Vardı 22 koçuları ambulans, 4 otobüs, ambulans ve helikopter. İran Devlet Televizyonu bölümü yerel hizmetler acil durumlar için. Bir uçak, bir kaza oldu. 3 yıllık 737-800 NG, İletir Ajansı Reuters ve Ekler Motorlar gibi uçak üreten şirketi CFM International, Amerikan-Fransız girişim, hangi ortaklaşa General Electric ve Fransız Safran. Kurallarına göre, uluslararası havacılık, İran olacak sorumlu bir soruşturma. Ona da getirilecek Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri, ülke olarak, nerede bir uçak tasarladık ve inşa ettik. Fransa'da olan şirket katıldı yapımında, motora binmek de var olmak dahil.